ribuan burung berada di satu pohon. Lokasinya di Desa Mbulu, Kecamatan Pilangencep, Kabupaten Madiun, Jawa Timur. Dalam satu pohon ada ribuan burung. Suatu kejadian yang langka, tapi ini terjadi di depan mata saya sendiri. Kusaksikan live saat ini. Ya Allah, Masya Allah. Wah, itu pada kemana itu burungnya? Tiba-tiba datang, tiba-tiba pergi.